Acha, aji bi sob ke welcome moi la channel ke. Aji tu hoile labour card laga scholarship la information olop ani dibo. Aru kunba hudi thake, e-Shram card thaka khan paribo nai koina hudi thake, etu la bi olop clarification di dibo. Moi last time video ekta banaise, etu tu hoile April, etu scholarship laga April 15 to July 31st, etu major te scholarship tu banai kena information aha karne etu la information bi di dise. Hoile bi ita tak moi sai hisab te kunba tu apply kura nai, apply kuribo koa khan bi ase, kunba tu time ase to koina thaka khan bi ase, aru kunba khan tu hoile ajikali bona khan bi dikhi ase. Apni khan ena deri hoi thake na, last te network issue hoi kena, nohoile ba etu last date hoa time te server issue olaise na, diktar olaise hoile, nohoile ba apni khan la documents thik nai, etu banabo lagibo koa time te deri hoi jale tu apni khan last date par hoise koile aru apply kuribo naparibo. Kile poila tu offline te kura time te tu hoile eni pari thake na, olop ek din dui din extend kuri na bi adjust kuri thake. Ajikali tu online te ase, ketia last date punchibo, system bhai off hoi jai, system bhai off kuri dibo, to moikhan log in kuribo naparibo. Etu karne last date hoa narukhi thakibi, joldi kurina etu banai lobi koina poila etu janai di ase. Etu kina banabo koile to apni khan labour office te form pabo, apni khan jani thakibo. Form tu labour office pai lobo lagibo. Tate loi kena, tate form te fill up kuribole khan apni khan eni janibo, sai kena eni pari jabo. Back side te school head of the institution para sign kuribole jaga ekta thakibo, aru taila naam seal maribole jaga thakibo, etu kuribo. Documents tu hoile aru CR book laga students particulars thaka jaga etu laga xerox kurina etu bi headmaster ba head of the institution ba attested kuribo lagibo seal mari kena. Aru mark sheet na, mark sheet lagibo, etu bi xerox kurina head of the institution ba sign kurina attested kuribo lagibo. Aru date of birth, bacha khan la etu date of birth etu bi xerox kurina attested kuribo lagibo mane etu janai dise. Etu tu class 1 to class 10 karne na. Eligible tu yate class A to 10 ase, hoile bi class 1 to class 10 tak tu hoile moikhan ke kiba lage, CR book thake, etu karne etu ase. Aru class A khan karne na, A, B khan karne tu school ba recommendation ekta lagibo. Tai tu moikhan la school la bacha ase, moikhan la bacha ase koina, moikhan la school te puri koina recommendation ekta lagibo. Aru supporting karne I card khan lagibo. Ena hoina etu tahan la tu CR book nathakile ena paribo koina etu koi di ase. Tahan la form bi same hobo aru tate date of birth bi lagibo. Class A to 10 major te bacha duita paribo family te na. Kun hoile bi bacha duita paribo, ekta thaka khan tu ekta eni paribo, duita thaka khan tu duita paribo, tinta thaka khan tu tinta tu naparibo, duitai paribo. Ekta ghor te, ekta card te hoile duita eligible ase, etu karne tu kiman apply kuribole ase, last date nohoa age te etu apply kuri lobi de koina etu poila etu ani di ase. Secondly, kunba manu hudi thake, e-Shram card thaka khan bi scholarship apply kuribo paribo ni koina. Etu tu nohoi. Kile e-Shram card tu alag ase aru labour card tu alag ase. Labour card karne apni e-Shram card tu lagibo na, etu la supporting documents nisna. Hoile bi khali e-Shram card pa tu etu labour laga scholarship tu apply kuribo naparibo koina etu koi di ase. E-Shram tu ki ase koile tu etu unorganized worker la ase. Etu kheti kura khan nisna, kunba gari chola khan nisna na, driver khan, mistri khan nisna, nohole chuli kata manu nisna, etu alag alag kisim kisim kam kura khan borta ase, etu under te ahe etu tu. Hoile bi etu thaka khan ba tu scholarship tu apply kuribo naparibo. Qualification etu banai thake na na, construction worker la apni banai thake na, nutun registration aha time te apni apply kuribo pare, etu card bi thaki kena. Ena hoi kena apni jodi labour card paise na, labour card tu ase koile tu apni khan apply kuribo paribo scholarship tu. Hoile bi khali e-Shram card pa tu naparibo de koina hudi thaka karne etu koi di ase. Aru bi repeat kuri ase, scholarship last date nohoa age te banai lobi, rectification nohole correction khan ahise koile tu last date hoi jale, deri hoi jale tu etu apna etu late hoi jabo, deri hoi jabo. Etia tu school bacha khan bi chuti hobole ase, to school laga seal lobole dukh pabo, etu karne poila etu banai lobi de koina information ani di ase. Sai dia karne thank you. Next video log pabo de. Bye bye. Huh?